ecco fatto vietato ai grandi le mucche fanno mu ma una fa mumu pudino al latte con le macchie super goloso super cremoso vaniglia ciocco ciocco vaniglia l'ha fatto mumu la buca con gli occhiali mumu solo da cameo prova mumu go al parco a scuola devi andare mumu go ti puoi portare